Le train de la vie n'est passé devant sans crier gare au ciel, et aux rêves amars. Mes mots me portent, j'ai résilié depuis 3 mois ma carte de transport. J'ai toujours pensé qu'un passeur de vie valait mieux qu'un chercheur d'or. Maintenant, je voyage en zone 6 avec un seul mot. Une contre-pétrie m'épargne chaque jour un bus jusqu'au Trocadéro. Mais puisqu'il faut vous dire une histoire, que ce soit sans rature, fioriture ni azur, et surtout sans croire que nos mémoires finiront un jour accrochées sur un mur, vivons le temps présent. Gagnons à pas de souffle un songe plus mûr. Je veux me confier à vous, mais mon flot m'en empêche. Petit, j'allais avec mon grand-père à la pêche. J'étais trop nul, j'ai jamais rien attrapé. Pourtant, avec le temps, ce souvenir a pris des airs d'éternité. Alors, je vais maintenant à la pêche aux étoiles. Dans ma musette, il y a tout un firmament qui se voile. Des vers qu'on lance pour attraper des mots, des hameçons qu'on voudrait planter au ciel. Le rire d'un enfant qui trouve la voie lactée avec ses ailes. Chez moi, il y a un chat qui dort. Il y a un rythme né au gré de 3 lampadophores. Il y a les continents qui tournoient en perdre le sol. Des chants qui s'affolent, le simple cri d'un tournesol. Héliotrope, stop. Nous ne sommes pas de ceux qui chantent quand on leur donne le top. Il y a mes potes, Dynamite, Augustin Tabot, dont le cœur et la plume ont résonné bien haut. Mon sang bout à l'approche d'un poète. J'ai une cocotte minute en guise de tête. Vos papiers, monsieur, disait Léo Ferré. On sait enfin de qui la BAC s'est inspirée. Avec un mot d'humour, je tisse tout un billet. Mais l'humour naît souvent parmi quelques secrets. Je vous ai laissé en chemin avec ma musette. Diantre, voilà des oiseaux qui neigent dans ma tête. Serait-ce le premier hiver du printemps des poètes? Parmi toutes ces étoiles, il y a nos êtres chers. Tous, nous avons tenu une main en murmurant « Espère ». Et chaque seconde, le ciel est toujours plus blanc. Tous, nous avons au fond de nous comme un petit froissement de papier déchiré. C'est là que naît la plume, c'est là que naît la lumière doucement qui s'allume. Lorsqu'on dit les mots, lorsqu'on chante les mots, comme le premier homme, qu'avec humilité on marche sur les trottoirs de Rome. J'aime cette idée que nos cimetières sont faits de morts et de vivants, qu'on lève parfois les yeux en espérant. Vous me direz, qu'est-ce que c'est que ça? Je vous chanterai la poésie et dans tous ses états, tous ses émois, vite, un mouchoir, le voilà qui ouvre ses bras. La poésie se slame enfin au naturel. À côté du code-barre, vous trouverez en tout petit son label. Prose de Paris, nourrissante OGM. Le spleen de Paris, la poésie qu'on aime. Quelques traces de ton toutefois. On nage parfois longtemps avant de trouver sa voix. Je me penche sur la liste, il reste le mot de penchant. Célibataire, incontinent, peut-être aurais-je le temps de vous dire combien la sainte vie est dure quand on passe ses jours entre les toilettes publiques et le speed dating de Réaumur. Pas d'addiction à mon compteur. Autrement dit, je me shoote jamais passé 21 h. Des paradis artificiels mettent-ils longtemps au ciel de dame bonheur? Assez de gueuses, l'enfant qui s'émerveille ne fume pas de buzz. Assez de pleurs, la poésie qui chante doit prendre de la hauteur. Seul compte le sentiment. Toujours une âme qui rêve embrasse 5 continents. Pour peindre la poésie sur les murs, nous n'avons besoin que d'une rime et de l'immense tableau de la nature. Je n'ai en dépôt dans mon vieux coffre-fort aucune liquidité sinon les chants de mal d'aurore, un hémistiche à peine et quelques litres de myriton. La poésie, c'est faire du slam sans demander la permission. J'ai le cœur leste, on se sent toujours léger après son manifeste. Mon credo, 3 mots lancés bien haut avant de laisser le micro. Slam ta vie, ou bien vis ton flot. Yeah!